Creden díaltóidí Gluaisteáin Leictreacha sa tír seo ná buin fermach sprochan rialtas mar de le líon an Gluaisteáin Leictreacha atá ar díreach a bheith ar bhóthair ina tíre féin bliain fithe fithe. Tá sé mar sproch ag an rialtas gur Gluaisteáin Leictreacha a bheith in nefáin gia do Gluaisteáin na tíre fechean cúig mbliana eile. An chéad o do Gluaisteáin tú nuair a thosaint tú cár Leictreach ná? Cúnas. Cur sims na cair na seo. Tá drogal orb cár go thomlán Leictreacha úsáid ar áitas nach mbeadh an nón cuachta acab leis an toras a chríochnú. Mar sin is minic go rálaíonn siad cár hibridach mar seo. Ach, tá daoine an a chreideann gúil ról tábhachtach ag na cair na Leictreacha seo. Hanín an cair go mór lomsa, you know, ceap mé gur mbeidh sé saias mál nó rudaí ag anach tain sé go hána tapaí agus leis an costas chun an ceara a líne tá sé timpeall 4 euro do 100 kilométar. So, tá tú an dul ó gaiomh go mlach lia. Agus fresh and tall on to infrastructure gone hawa tira shore temple on tira to temple mila is scarcade charging stations are for tira your air in August tushka na here ta car na electrica ardi ag dine go ravil sa ku dig in the mask degin go Mitsubishi Outlander because a hian BMW i3 agus i hocht agus ke to de Nissan Leaf Sin spríoch a taigan rialtas ná go carana Leictreacha a bheith sa defuin géad go na carana ar fad faoin mlíon ghabhíle sa fiche. Ach ní chreidin díaltóirí na carana Leictreacha go nead ó leis an spríoch seo. No, ní bhaid an rialtas manch abd an spríoch manch mach mar tá agler na daoine nach bhfuil aon petrol ná diesel sa car agus tá agla orthu go stopa an car. Tá Nissan Leaf tífeart mar tá sé abd 100 clamas a dhéanamh gan charge-all. Costing sé hearth ar Saint Juan gach kilometre in a Saint ar an petrol nó diesel. Sinéad Ní Neachtain, Nuacht TG4, Ingáile.